негатыўныя эмоцыі і пластычныя эксперыменты. Менавіта яны натхнілі Івана Арцімовіча на працу, якая ў выніку стала выставай «7 грахоў». Першыя варыянты скульптур з'явіліся яшчэ ў 2011 годзе на пленэре ў Калининграде. Тогда же сразу нашелся материал шамот для исполнения. Это такая специфическая техника дымления, керамика раку, которая достается раскаленной из печи, погружается в опилки, и это все дым, копоть. Очень уникальные, удивительные эффекты получаются с глазурью. В общем, такая экспериментальная, можно сказать, техника. Кожная скульптура хуткая, этюдная работа, але варыянтаў было шмат. Па словах аўтара, вобраз сквапнасці атрымаўся амаль адразу, а вось з абжорствам былі складанасці. Это такие наиболее общие мои рассуждения. Они вылились практически сразу вот в какую-то определенную форму, которую я решал через губы, нос, да, то есть форма, напоминающая отдаленно голову. Где-то включались в композицию руки, как такой вспомогательный элемент, который мне был необходим для передачи определенных эмоций. Например, алчность – это как что-то раздирающее самое себя. Гнев – это как что-то вылезающее, выходящее из тебя против твоей воли. Все они лишены глаз, и все они лишены ушей. То есть эти эмоции, они слепы и глухи вообще к проявлениям любым рассудка и какого-то здравого смысла. Усе назвы грахоў указаны на лацінскай мове, і гэта таксама спецыяльна. Як і старажытная мова працягвае сваё існаванне ў сучаснасці, так і людзі ад свайго пачатку паддаюцца ўплыву смяротных грахоў. Наведаць выставу «7 грахоў» можна да 23 лістапада ў музеі майстэрні Азгура.